cámbiame la peli. ¿Cuánto punto va? ¿Cuánto? 3 puntos. ¿Cuánto marcó? ¿Cuánto va? 73, 33. Último cuarto. Se acabó la batería. Puedo seguir a... ¿Se cambia?
Renato. Bien, Renato. ¡Bien! ¡Atrás, atrás! ¡Atrás, vuelvan! Cuidado, la marca, la marca. Ayuda. Bien, Javier. Amigo. No sé qué tal fue. $80-42. 43. 80-43. Terminó el partido 80-43 Broncos con Unión del Bosque.